Черкесск дначважвитӏ. Швымш бзита, хвду ззыгӏбауа арадио здзыргӏвчва. Хӏара хӏытшгӏва радионатра джвыквхӏцӏитӏ. Йахьчӏва швгватра ззынахӏырхауа арадионатра зыхьыз бергьльу апхьахьа бызшвадырыгӏв Йуансара Хӏасамби йпхӏа лгӏвыра хӏапхьахьа ду йзынархуа гӏагвалашвахраквакӏ йазалхӏхитӏ. Швгӏаздзыргӏвы ауи. Агӏвычӏвгӏвыс данабгу, йлакта йтаркӏыта ауи йапш гвыбзыгъа, къвыш, закъыль цӏару дшаъам гьйархӏвуам. Ауи йхабар бзита йанырхӏвауа адуней даныквцӏхра акӏвапӏ. Йгьсыздырам, ауи апш уыс гӏазлыцӏуа цӏасума, момкӏва датша бзазара хъатума. Йзамуайа ауи апшгӏаща псахракӏ алахӏцӏарквын, ажва ахъазла, агӏвычӏвгӏвыс дъадзабзу, ауи йквнагузтын, дгӏазлыцӏыз йуагӏа рыхьыз пшдзата йдйырхӏвузтын, йаргьи йуагӏа пӏатӏу йыквырцӏузтын, рхъа йыладухузтын йдырырныс. Ауи акӏвпӏта, ари йдучвым агӏвыра апны зхабар саквгӏашӏасуаш, зымгӏвагьи бзита йырдыруа, зхӏаль-шанла, зквпшырала йпшдзаз, згвы абаза уагӏа рыхъазла йхътӏыз, йгӏвычӏвгӏвыс пшказ, закъыль цӏараз, хӏуагӏа йапшым рпроблемаква йырзалху, наука щата зму анхара гӏальаматква знапӏы йгӏацӏцӏыз, апхьагаква лазцӏуз, йайрыпхьагӏв гӏальаматыз йгьи йапхьахьа дудздзаз Тыгв Владимир Батахӏ йпа йакӏвпӏ. Уахьчӏва дудздзата сайгвыргъьитӏ арат йгӏазгыз йгьи ацӏахьыла йгӏазгуаш ажваква, агвалашвахраква Владимир йхъыцӏыз асквш 60 йазалхта абаза телебара апны Чкӏала Георгийи сари йакӏвхӏыршаз айчважвара йара Владимир дабгаркӏвата йъагӏайгӏаз. Ари айчважвара йауата закӏ гӏасгвалашвахра стахъыпӏ. Владимир йынхара-бзазара йырзалху хабар схӏвара апхъала, йара ауи ауысла йзин гӏаситра ахъазла тшизынасырхатӏ. Ауаса Володя ари ауыс закӏытагьи дгьсзадымгылтӏ, йгӏасайхӏвызгьи ари акӏвпӏ: Ауи апш уыс спны йгьгӏамдзатӏ. Са йсагъьта ага гӏвабазагьи аъапӏ, ауат тшырзынарха. Арат ажваква гӏаудырбитӏ Владимир дгӏазлыцӏыз йуагӏа зынгьи дшгӏарылйамырхӏвуз, ахъазыкӏ дщаквкӏыта йзачӏв уысызлакӏгьи шйырхъйуз. Владимир йхӏваща хӏуагӏа рыхьыз бзирала йдзырхӏвуз йгьи йдзырхӏвауа гьмачӏгӏвым. Ауат йрыуапӏ адгьыл рхарджьгӏвчва, йапшым афы рхьызква нкъвызгауа, арыпхьагӏвчва, агӏвгӏвчва, апхьахьаква, айъазагӏвчва, датшагьи щардагӏвы. Дзачӏвызлакӏгьи йара йзалху хабаргӏвырагьи йыквшвахитӏ. Ужвыгьи зны йатасхӏвахитӏ, ауи агӏамта Володя йзингьи хӏампшуата Георгийи сари йара йзалхыз айчважвара акӏвхӏыршаз дута шсайгвыргъьауа. Ауи акӏвпӏта, 2021-хауа асквш Владимир йхъыцӏуашыз асквш 85 йазынархата сгӏагвалашвахраквакӏ срыквгӏашӏаспӏ. Тыгв Владимир Батахӏ йпа 1935-хауа асквш апрель 25 Къвайдан кыт адгьыл рхарджьгӏв тачва рпны дйытӏ. Йаба Батахӏи йан Кӏвакӏви, ауи швъала лыхьыз Синахвпӏ, ларгьи Дарыкъвакт Мгваджькӏваргӏа дыртпхӏапӏ, Къвайдан кыт гӏанзыршаз агвымква йрыуапӏ. Батахӏи Кӏвакӏви цыгӏвпачви гӏвыпхӏчви гӏадзындыргылтӏ. Абаза уагӏа рыла йыцӏсыз млазтынгьи айсразтынгьи, датша гӏамта хьантакӏ аъазтынгьи Батахӏи Кӏвакӏви рылагьи йыцӏстӏ. Айщчва ахӏбачва Зулькиф, Султӏан абашта айсра ду йалацӏтӏ. Йгӏанхаз апщгӏвайщчва Нури, Каней, Назир, Владимир, рахща Сакинатгьи Дарыкъвакт Татаршвауаргӏа дыртацан, дара рпсыщала адуней йыквцӏхтӏ, рпсква джьанатла Анчва йыргвыргъьатӏ. Йгӏанхаз рахща Кӏвына лдуней мамырызтӏ, дызгӏвадаз лынцӏра ауыразтӏ. Батахӏи Кӏвакӏви ргӏариква ахъыгӏвгӏвытӏ, ауат рыхьызквагьи рпхьадзарагьи араъа йгьгӏазгуам, бзидздзагӏв йнадзитӏ. Хӏышта йтабзазауа ауагӏахъаква рпны хвы зму ачӏвагӏагӏв бергьыльхатӏ. Ауат йрылапӏ аунашвачпагӏвчва, арыпхьагӏвчва, апхьахьаква, айъазагӏвчва, ауыхвагӏвчва, зыхьыз хъарата йзыргаз датшагьи щардагӏвы. Атгӏачва ду райцӏба Владимир аквтанай апхьарта уадыргӏвана 1965 асквш Къабард-Балкъар къральыгӏва апхьарта хӏаракӏы история-филология хъвшара бзидздзата дгӏарылгатӏ. Йара ауи асквш Къарча-Черкес наука рхъвыхырта институт Володя йынхара дгӏадрейгватӏ. Ауи агӏамта йгӏашӏарышвта Тӏыгв Владимир йынхараква гӏацӏцӏуа йалагатӏ. 1967-хуз асквш афилология наукаква рпны апхьахьа хьзы злайквнадыргаз рхъвыхра нхара йхчатӏ, афилология наукаква ркандидат. Ауи амщтахь анаука нхагӏв ахӏба, старший научный сотрудник анатӏа, ауи ацӏыхъвагьи доцент, профессор хьызква гӏайквнадыргатӏ. Йырхъвыхра нхараква рыуа закӏы «Фольклор и литература абазин: динамика взаимодействия» афилология наукаква рдоктор, доктор филологических наук хьзы йызгӏанагтӏ. 1982-хуз асквш СССР ргӏвгӏвчва радкӏылара днарахвтӏ. Ауат ахьыз хӏаракӏы къомкӏ йрыщтапӏ Владимир йнаука рхъвыхра нхара щардагьи. Тӏыгв Владимир Къарча-Черкес рхъвыхырта институт апны бзидздзара литература йгьи фольклор хъвшара далата дынхатӏ. Уацӏыхъван йара араъа апхьахьа секретарь, учёный секретарь йъанатӏа бзидздзата йырхъйатӏ. Йцӏыхъвахауа асквшква гӏарылагата йбзазара далцӏынцӏгьи Владимир Къарча къала йтагылу апхьарта хӏаракӏы апны алитература хъвшара кафедра даунашвачпагӏвын. Владимир апхьарта хӏаракӏы дангӏалга уалагата хӏкъраль йапшым аштаква, ажва ахъазла Апсны, Ставрополь, Къабарпщ, Москва, йызнымкӏва йгӏванымкӏва нхара драйгвара ртахъыта тшизгӏанадырхатӏ. Ауаса згвылагьи зпсылагьи зуагӏа бзи йызбуз, зуагӏа рпроблемаква йрыдынхалра зтахъыз ачкӏвын датша нхарта хӏаракӏыкӏгьи, нхаша дукӏгьи, шта пшдзакӏгьи тшхънайымрыхтӏ. Владимир йъанатӏала длитературадыргӏвын, дфольклористын, йкъальам йгӏахъыцӏыз зымгӏва шалу нхара 80 йрайхӏапӏ. Ауат йрыуапӏ 12 монографиякӏгьи. Абар ауат рыуа зджьакӏы: «Абаза литература ащаквгылра», «Ахъвыцра агӏамта», «Абзазара афыр алитература», «Асквшышвква рчвахъабага йгьи рхъвыцра», «Абаза просветитель Кьасшв Адыльгьари йзалху архъвыхра нхара гӏальаматдза», «Из истории общественной мысли и просветительства у абазин в XIX веке: Адыльгерия Кешев», ауасамца. Абаза турыхква йырзынархата йгӏацӏищткваз йрылапӏ «Абазашта локӏква», «Локӏ-локӏ лакӏвыца», «Цӏаракӏвыжв сакӏвпӏ». Йара Володя йтекст урышв бызшвала Москва наука зхьзу агӏацӏщтырта йгӏацӏцӏыз «Абаза турыхква» ауасамцара. Арат зыхьыз зхӏваз апщынхаракӏ шӏыц-шӏыц йгӏацӏумщтхуазтын зджьарагьи йгьуаухуашым. Хӏапхьахьа ду йфольклор нхараква ззынарху ацӏайквагьи рылапӏ. Датшата йсхӏвапӏта, «Асаби-хъвмарщаква», «Йапхъахауа ачӏвырхъа атыпра», «Йапхъахауа ажва хӏвара», «Хӏваджьа йзалху ахабарква», датшагьи. Ахвыцква йырзалху турых гӏазукӏкӏра, йуырхъвыхра ахъазла ахвыцква бзидздза йузыбара атахъыпӏ. Ауи акӏвзапӏ Владимиргьи йапшым архъвыхра нхара гӏальаматква згӏайдахӏвуаз, йымгӏвагьи зхъйуз. Ауи акӏвымкӏвагьи абаза бызшва йазалхта йаъу ажварква зымгӏвала зцӏаз дрыуапӏ хӏапхьахьа Уасаражв. 34 нзыкь зыншвалыз абаза-урышв ажварда редактор хъадапӏ. Датшагьи закӏы: Тыгв Владимир цхъвыкӏла йалу Москва йгӏацӏцӏыз «Совет литература турых» зхьзу анхара ду згӏвызгьи дрыуапӏ. Владимир рхъвыхра нхарата йгӏацӏищтдзаз рыуа зыхьыз ухӏварыйа? Араъа йсхӏвуш датшапӏ: ауат зымгӏва закӏ гӏарылскӏгӏара стахъыпӏ, ауаса йызсчпауагьи гӏасхӏвапӏ. Сквш щардакӏ цӏитӏта абаза хъацӏа, абаза просветитель Кӏьачва Адыльгьари Къабардыйа апхьахьаквакӏ дара дрычӏвыта акӏвпӏ йшйыквдыргылуа, ага Володя Адыльгьари йзалху рхъвыхра нхара акӏвпӏ йыршазтынгьи. Ауаса рыцӏа йауацӏыхта, агалагьи йцӏулата, швъа щардала йрыбагъьата Тӏыгв Владимир 2000-хауа асквш Къарча-къала йтагылу апхьарта хӏаракӏ апны йгӏацӏищтыз «Из истории общественной мысли и просветительства у абазин в XIX веке: Адальгерей Кешев» зхьзу йырхъвыхра нхара ужвыгьи зны йарыбагъьитӏ. Кӏьачва Адыльгьари Квчыкв йпа дшабаза хъацӏу йгьи дшабаза просветителю. Владимир ари анхара заджвыкӏ ахӏа йымгӏвызарквынгьи квырмыш дудздза йзысчпушын йгьи йзысчпитӏ. Кӏьачв Квчыкв йадгьыл, Кӏьачв Батырби йдзыхь, Кӏьачв Батырби йымгӏва Апсуа кыт апны йаъапӏ, Кӏьачвргӏа радгьыл, Сентин монастырь зхъынгылу адгьыл, ауасамца. Араса йсхӏварыквын заджвгьи йгвы гьасрым. Архъвыхра нхара апны угвыбзыгъата, уакъыль цӏарата уыздынхалуа ауыс бзи йубауа, уынхараква рмагӏны хӏаракӏыта, ауат йрыцхта, угӏвычӏвгӏвысагӏарагьи дута уаъазлара ахӏатырла Тӏыгв Владимир уйапшхара атахъызапӏ. Абазаква Володя йапш щардагӏвыкӏ гӏахӏылцӏрагӏатӏ. Йшырхӏвауа апшта, къарандаш къапщыла сацӏачӏвагъвара стахъыпӏ арыгьи. Владимир йынхара гвыбзыгъаква хӏыбызшва, хӏфольклор, хӏлитература, анахьанат ауагӏахъаква рфольклор, рлитература рапхъа йдмыргылуазтын йгьгӏахьдыршвум. Владимир абаза литература йазалху йынхараква рпны зтурасы йауацӏыхта хӏаракӏыта йгӏахъитӏыз абаза просветительква Кӏьачв Адыльгьари, Макьар Умар, Тобыль Тольыстан, абаза гӏвгӏвчва Джыр Хӏамид, Цекъва Пасарби, Хӏацӏыкъва Замахщари, Тхӏайцӏыхв Бемырза, Лагӏвычв Джьумлядин, Сузыкьа Шагӏамби рыуа зыхьыз ухӏварыйа дгьырхъазымызтӏ. Ажва ахъазла, ауат йрыуапӏ Акъазан Джалиль Мусса, Апсуа Папаскир Иван, Анагӏвай Абдулжалилов Фазиль, Адыгьа Кӏьарашв Тембот, Акъабард Охта Абдуллахӏ, Акъарча Байрамыкъва Халимат, датшагьи. Тӏыгв Владимир йырхъвыхра нхараква рмагӏны шхӏаракӏу йаквгӏашӏасуа хӏкъраль йапшым апхьахьаква йгьырхъазым. Агӏвыма къраль апхьахьаквагьи ауи йаквшахӏатхитӏ йгьи ауат анхараква тшырзынадырхитӏ, йгӏадрысабапитӏ йапшым архъвыхра нхараква акӏвзыршауагьи. Йара ауи йапшдзата Володя йалайцӏаз апхьагаквагьи гӏадрысабапитӏ йгьи йгӏадрысабапуаштӏ Абаза квтанай апхьарта йгьи апхьарта хӏаракӏква рарыпхьагӏвчвагьи апхьагӏвчвагьи. Уахьчӏва йъагӏадзазгьи йгьгӏасгвынгӏвуам Володя ауи аъара магӏны хъада зму рхъвыхра нхаразтынгьи йапхьагазтынгьи йгӏвырныс данахадзуз. Ауи ззысхӏвауагьи ари акӏвпӏ: хӏынхарта гвыргъьаракӏ гӏаздахӏвыз, згвы акъвпуаз, ахъазыкӏ дгӏапсата тшпщараз пещ йгӏаджвылцӏуаз зымгӏвагьи Володя хӏизнашылуан, йынхара дапхӏкъьун. Мшкӏы гӏважваны уизнашылырквынгьи, агӏважвангьи дгӏауайгвыргъьун, йкъальамгьи щтӏайцӏунта йухӏвауа даздзыргӏвуан, гӏамтата йрыдзуаз дампшуата. Владимир йбжьы зынгьи йщтӏыхта, дгвыжвкӏта ауагӏа драчважвауа, датша заджвы йхъа ахв найыркъвуа дгьзымбатӏ. Ауи ансхӏвара, Володя йынхара йбзазара йанакӏвызлакӏгьи йгьмарамызтӏ, йгьымзымызтӏ. Ауаса йара йнашхаквцӏара ащардагӏв йгӏахӏыквухырквын цӏолата йзыкъачӏвахуан, агвы йгьгӏаквимцӏузтӏ. Йапшым ауагӏахъаква йгӏарылцӏыз апхьахьаква, агӏвгӏвчва, арыпхьагӏвчва рпны Тыгв Владимир йпӏатӏу адуз гьакӏвым са йджьасщуз. Йджьасщуз датшан. Володя Къарча-Черкес къральыгӏва университет сквшбжакӏ умахӏа днымхаскӏва арыпхьагӏвчва рхъвыхра нхаракӏ акӏвдыршатӏ. Ауи архъвыхра нхара йалаз азцӏгӏараква йрылан арыгьи: Дзачӏвыйа арыпхьагӏвчва йрыуата рыцӏа пӏатӏу зквшвцӏауа? Апхъагыларта зыртыз арыпхьагӏвчва дрыуан Владимиргьи. Сквшбжакӏ ахӏагьи унымхаскӏва апхьагӏвчва шӏаква ауи апш хвы узырчпарныс ауи насыпрапӏ. Ари апш Уыскӏгьи гӏасгвалашвахитӏ. Совет гӏамтаква рагӏан хӏынхарта йакӏвдыршуз архъвыхра нхараква ъагӏацӏцӏуаз хӏышта гӏваца йгьахъазымызтӏ. Москва, Ставрополь, Ляба аштаква рпынгьи йгӏацӏцӏуан. Ауат агӏвыраква хальаткӏ рылцӏта йхӏрытамамхырныс, Булгармайи сари хӏанрыщтирыз, акнига гӏацӏщтырта хӏанашылуаз мыш бзи амщтахь Тӏыгв Владимир дгӏашвачважвара атахъын хӏва хӏрыдгылуан. Хӏызцазгьи щта, щта, дгӏахӏрачважватӏ рхӏвунта хӏдрайгвун, хӏуысгьи ласдза йахъвдаквахӏщтуан. Владимир йпӏатӏу ауи аъара йдууын. Тӏыгв Владимир йынхара-бзазара апны датша гӏальаматракӏгьи гӏалскӏгӏара стахъыпӏ. Ауи алых йымамкӏва фольклорла, литературала, бызшвала, историяла, этнографияла рхъвыхра нхара акӏвзыршуз зымгӏвагьи йара тшизынадырхун, йаргьи йшизахъвдаквыцӏуазла ауат дырцхърагӏун, нхара йалагагӏвацаз ргвы йырбзиуан, ажва гвапа рызгӏайауан, йымшыркъвара пшдзагьи цхъва гьамамызтӏ. Ауаса унымхауата ахъазыкӏ ухъахӏвачвауа айшва уадзхъачӏвата уибазтын, дгӏауайсуашын, дгӏауайгъьылуашын, арсагьи йацицӏахуашын. Уагӏахъакӏ уара йа бара йгӏауайгвгъитӏ, уынхара сахӏатква руацӏа йузахъвдаквымцӏыз йа йузахъвдаквымцӏыз удыруата уунагӏва уадгылхра атахъыпӏ. Тӏыгв Владимир здиссертацияква дахӏврала йызхчаз щардагӏвгьи друнашвачпагӏвын. Йатасхӏвахпӏта, абазаква хӏфольклор, хӏлитература, хӏыбызшва, хӏистория, хӏэтнография йрыдынхалуа щардагӏвы Тӏыгв Владимир драрыпхьагӏв хъадата дырпхьадзитӏ. Саргьи ауат срыуапӏ. Насып дута йспхьадзитӏ сквшы 50 раъара Володя съайыцынхаз, мшигӏадза йгвыбзыгъара, йкъвышра рыуа закӏы гӏайшӏскӏгӏумца. Ауи йажва къвышква мышкӏ йгӏасамрысабапуата йчхъвлум схӏварыквын йгьымцхарым. Йара ауи йапшдзата тшырзынасырхитӏ йынхараквагьи. Ажва ахъазла, ажвакӏ йгӏаныцӏуа анщаквуыргылуа асхъан йгӏаурысабапуа йгьбызшва цӏасгӏвацам, ага ауи хъадазтынгьи. Йухӏвауа швапхъала йурыбагъьара ахъазла тшырзынауырхитӏ абаза фольклоргьи, абаза литературагьи, ажважвквагьи акытчаквагьи, ауат зымгӏвагьи Владимир йынхараква йрылапӏ. Владимир магӏны хъада ззибуз йырхъвыхра нхара гӏальаматква йгьырхъазымызтӏ. Абаза уагӏа йапшым рбзазара ахъатаквагьи джьгарта дрылан. Ари ауыслагьи закӏ гӏасгвалашвахитӏ. Хӏкъараль апсахраква рыпкъ йтата абазаква йапхъахауа райззара съезд анакӏвдыршуз агӏачважвара хъада акӏвзыршаз Володя шйакӏвыз. Ауи агӏачважвара амщтахь арыпхьагӏв гӏальамат Кьачв Нина Володя йызцауата арат йрапшу ажвапхаква, ажва гвапаква лхӏватӏ. Володя дхӏызгӏазрийыз йани йаби Батахӏи Синахви Анчва дырзыразхатӏ. Апхьахьа бергьльы Аубакь Мухӏадин арат ажваква йрыцицӏахтӏ: Абазаква Владимир насып дудздзата Аллахӏ дгӏаритатӏ. Абаза фольклор, абаза литература йырзынарху рыршӏыйараква рпны апхьахьа гвыпкӏ сквшыпхьадзара щардакӏ йырзахъвдаквымцӏуашыз Володя йхъазы йзахъвдаквыцӏтӏ. Аллахӏ дудздзата дизыразхатӏ хӏВолодя. Ауи архъвыхра нхара апынгьи абзазара апынгьи швапха гӏальаматын. Йсыздыргӏварагӏатӏ араса йъасхӏвауа: Тӏыгв Владимир абаза уагӏа дырйачӏван. Швара швгӏаздзыргӏвытӏ апхьахьа бызшвадырыгӏв Иуан Сара Хӏасампӏи йпхӏа тшыткӏла йахъарыстӏ йанахӏтыз лгӏвыра хӏапхьахьа ду йзынарху гӏагвалашвахраквакӏ. Йзачӏвыта йгьухъайа уара, дуней, дуней? Йзачӏвыта йгьупшдзайа, упшдзадзайа уара? Са йуысым уыс бзибара гьазхъума, сатей, гьазхъума, сатей? Ей, йгьсызгӏауам уара уысзырпшра, уара уысзырпшра. Са йуысым уыс бзибара гьазхъума, сатей, гьазхъума, сатей? Ей, Сабара суратква йхӏва псагӏв сауытӏ, псауытӏ. Замана щтацара уащтӏызхуа уара. Са сгвынгӏвыра йгьсзалхуам унагӏва хайыр, унагӏва хайыр. Ей, джьанатта йыздыруа уа уакӏвпӏ, сдуней, уара уакӏвпӏ. Са сгвынгӏвыра йгьсзалхуам унагӏва хайыр, унагӏва хайыр. Ей, джьанатта йыздыруа уа уакӏвпӏ, сдуней, уара уакӏвпӏ. Йанкъвакъвитӏ адзыгӏвква ртолкъвын ахъшвара пшдзата. Агвацта йапымстуа тшыгӏвра атыгӏвитӏ. Ей, сгара Кавказта сапшрыквын сара, сапшрыквын сара. Ей, сдунейгьи ахъгӏара йазхӏитӏ, ахъгӏара йазхӏитӏ. Ей, сгара Кавказта сапшрыквын сара, сапшрыквын сара. Ей, сдунейгьи ахъгӏара йазхӏитӏ, ахъгӏара йазхӏитӏ. Йзачӏвыта гьухъгӏайа уара, адуней, дуней? Йзачӏвыта гьупшдзайа, упшдзадзайа уара? Са йуасхӏвитӏ стахъыра йлашару, сдуней, йлашару, сдуней. Ей, сцри псадгьыл сыквтӏакӏвын чвгӏара, сыквтӏакӏвын чвгӏара. Са йуасхӏвитӏ стахъыра йлашару, сдуней, йлашару, сдуней. Ей, сцри псадгьыл сыквтӏакӏвын чвгӏара, сыквтӏакӏвын чвгӏара. Хӏара хӏытшгӏва радионатра ауыла йалхӏыргитӏ. Швымш бзихатӏ.